Hello, good day everyone. Please take note the advertisement for 2023 education period by Life Education Center, LEC, in Bandar Sungkai Lok. အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်။ နေကောင်းကျန်းမာကြပါရဲ့လား။ ဘန္ဒာစွန်ကိုင်းလုံမှာဖွင့်လှစ်တဲ့ Life Education Center ကျောင်းတော်ကြီးရဲ့ 2023 ပညာသင်နှစ်အတွက် ကျောင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီး ဒီကနေပြောပြကြေညာချင်ပါတယ်ရှင်။ Hello, i dam kim ciat hiam? Bandar Sungkai Lok a om Life Education Center, LEC panin 2023 pilna sin kum a ding tangkona hong nei nuam ing. Our school open for nursery to level 8, teaching from the textbook of International Cambridge Education Issues. LEC ကျောင်းမှာ nursery မူကြိုတန်းမှစ၍ ရှစ်တန်းအထိထားရှိပြီး နိုင်ငံတကာမှအသုံးပြုတဲ့ Cambridge သင်ခန်းစာများဖြင့် စာသင်ကြားပေးနေပါတယ်။ Sang pen nursery pan tan 8 ciang om a, laisimbu pen Cambridge kizang hi. There is computer classes starting from basic to Photoshop and Illustrator with the best of intentions. ကွန်ပျူတာအသုံးပြုနည်းကို ဘာသာရပ်တစ်ခုအနေဖြင့် စတင်သင်ကြားပြီး Photoshop နဲ့ Illustrator အသုံးပြုနည်းကိုလည်း တတ်ကျွမ်းတတ်မြောက်တဲ့အထိ သင်ကြားပေးလျက်ရှိပါတယ်။ Computer zong basic a bul pan Photoshop, Illustrator zat theih dong limtakin kihilh hi. Our school start at 10 a.m. to 3 p.m. on Monday to Friday. Burmese and Zolai are free choice subject to be learned on every Monday. Tuesday to Friday are punctually attend class whole day. သင်ကြားမည့်ကျောင်းချိန်မှာတော့ အင်္ဂါနေ့မှသောကြာနေ့ဖြစ်ပြီး မနက် 10 နာရီမှ ညနေ 3 နာရီထိ စာသင်ကြားပေးနေပါတယ်။ မြန်မာစာနဲ့ ဇိုလိုက်ဘာသာရပ်များကို သင်ကြားလိုသူများအတွက် တနင်္လာနေ့တွင် သင်ကြားပေးမှာဖြစ်ပါကြောင်း ပြောပြချင်ပါတယ်ရှင်။ Sangkah hun pen nai 10 a.m. pan nai 3 p.m. ciang hi ding a, ahi hang Kawl lai le Zo lai pen ei sin nop dan tawh kizui-in ni khat ni simin kisin ding a, subject dangte pen ni nih ni pan ni nga ni teng ah kisin ding hi. For further, student can drop by school van and can stay in school hostel border. ရပ်ဝေးဒေသမှ တက်ရောက်မယ့်ကျောင်းသားများကို ကျောင်းကားဖြင့် အကြိုအပို့စီစဉ်လျက်ရှိပြီး အဆောင်နေ အဆောင်စားနေလိုသူများအတွက် အဆောင်ဖွင့်လှစ်ထားရှိကြောင်း ထပ်မံအသိပေးပါတယ်ရှင်။ A gamla pana kah nuamte a ding ciah le kuan sang mawtaw tawh kidawn kikha ding a, border a om nuamte numei pasal kiom thei ding hi. If you want to apply, the school admission will be open on the 20th and 21st of December 2022. Classes will be open on the 10th January 2023. Life Education Center ကျောင်းတော်ကြီးရဲ့ 2023 ပညာသင်နှစ်အတွက် 20 ကနေ 21 ဒီဇင်ဘာလ 2022 ရက်နေ့တွင် ကျောင်းသားများ ကျောင်းအပ်လက်ခံမည်ဖြစ်ကြောင်းနဲ့ 10 ရက် ဇန်နဝါရီလ 2023 ရက်နေ့တွင် ကျောင်းစတင်ဖွင့်လှစ်တော့မည်ဖြစ်ကြောင်း သိရှိနိုင်ပါရန် ကြိုတင်အသိပေးအပ်ပါတယ်ရှင်။ Hih sangah a lunglut a kah nuamte December 20 pan 21 ni-in sang ki-ap thei ding a, January ni 10, 2023 ni-in sang kihong ding hi. We invite your information to contact Dr. Kual on phone 01838449991 or 01735445550. သိစေသိရှိလိုသူများအတွက် ဆက်သွယ်ရန် ဒေါက်တာခွာ 01838449991၊ 01735444550. Telbel nop a om leh kizop nading Dr. Khual, 01838449991, 017354455. Thank you.